رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел бехкана болуш болу ког а, кханалечу къематдийнахь диканаш узуш терзан тӀехь хуьлийла вай. Кху чохь вай гулдарх терра, кханалечу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀара жайна доьшуш 26-гӀа доӀана тӀекхаьчча, хӀара доцца доӀа ду. Делахь чулацам болуш. ХӀара АллахӀ Дала пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан чохь деха аьлларг ду-кх хӀара. Айя, иза хӀуманах совваккха аьлла, дехарг хӀара цхьаъ бен да дац. ХӀун ду иза? Вай даимана совдовла дезаш, цкъа шен чаккхе йоцург, кхачам ца хуьлуш верг хӀун ду аьлча, иза Ӏилма ду. АллахӀ Дала пайхамаре боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قل رب زدني علما». Ай, «رب زدني علما», хӀай тхан Дела, Ӏилмех совваккха ахь ша аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дехча, пайхамар вайна масал ду массарна. «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر», боху Дала. واليوم الآخر، واليوم الآخر. Делан элчанехь масал дара шуна, боху АллахӀ, Делах а тешаш вай, къематдийнан ялсамане сатуьйсуш вай далахь, вайна пайхамарегахь масал хила деза вай дерриге дахарехь. Муьлхха а хӀума вай дахарехь хьалаьцча, вайна пайхамарегахь масал ду. Пайхамар вай имам волу дера, вайна цуьнгахь масал долу дера, и пайхамар дина долуш долу доӀа вайна массарна а ду иза, вай массара а дан дезаш дерг ду иза. ХӀокху меттехь пайхамарега «رب زدنا علما» бохуш долуш долу хӀокху доӀангахь пайхамарега амар до боху Дала: «أن يسأله الزيادة في العلم», Ӏилма совдаккха аьлла деха аьлла. И амар вайна ду боху хӀокхо: «فإن الخطاب وجه إليه», пайхамарега и хитаб елахь, кхайкхам цуьнга балахь, «لأنه هو القدوة والأسوة», вай и масал долу дера, делахь иза массо а умматега ду шуна аьлла. «وقل رب زدني علما» бохуш дерг, хӀокху метта: «وقل رب زدني علما إلى ما علمتني», ахь Ӏаминчунна тӀе сов, Ӏилмехь совваккха ахь, «أمره بمسألته», ицу амрангахь, АллахӀ Дала цуьнга деха аьлла долуш долу хӀумангахь, дуккха а шорта пайданаш бу вайн боху. «فأمره تعالى بزيادة العلم وأهمها على علم كتابه الكريم». Уггар коьртаниг хӀара АллахӀ Дала вайна доссийна долуш долу Къуръан довзар ду. ХӀунда аьлча хӀара Къуръан довза а девзина, хӀокху Къуръано вайга хӀун боху а хиъна, хӀокху Къуръан вайна тӀаьхьа дозуш далахь, вай дуьненахь а, эхартахь а ирсе дийр долуш, Дала вайна вахьа даийтина долуш долу шарӀ ду хӀара. ХӀокху Къуръаналла дика шарӀ хир долуш дац вайна. ХӀокху Къуръано бохург санна кхин гӀоле эр долуш цхьа а ван вац вайна. ХӀунда аьлча Къуръан АллахӀ Делан дош ду, вай кхолла а кхоьллина, кхобуш кхиош волуш волу Делан дош ду Къуръан. Далла, АллахӀ Делал дика цхьаммо эр долуш дац вайга. Цундела вай кхолла а кхоьллина, вай довзуш волуш волу Далла. «ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير». Ша кхоьллинарг АллахӀ Дала дика вевза боху. Иштта волуш волу Далла вайга вахьа доссийна долуш долу шен къамел, цуьнан тӀаьхьадаза деза вай, цуьнан тӀаьхьадазахь дуьненахь а, эхартахь а вай ирсе хир долуш. ХӀокху Ӏилман дозаллаш дуьйцуш, хьуна чаккхе яц, дукха дахлур ду вай, делахь цхьа аят хьадалла ду вай Къуръан чуьра, АллахӀ: «هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون», аьлла. «يعلمون», Цул тӀаьхьа догӀуш дерг, вай Ӏарби матте даьккхича мафӀул бихӀи хила деза, делахь хӀокху хьахийна дац иза. МафӀул бихӀи боху шена тӀе цхьа болх бохуш долу хӀума ду-кх. يعلمون ماذا, хӀун хаьа, хууш берш, ца хууш берш цхьатера буй аьлла цу тӀехь, аятехь. ХӀун хууш берш аьлла хьахийна дац вайна. ХӀара, хӀара аьлла билгал ца даьккхина-кх вайна цигахь хууш долуш долу хӀума. ТӀаккха цо хӀун гойту вайна аьлча, адаман дуьненахь, эхартахь пайденна хир долуш долу муьлхха Ӏилма, иза хаар ду вайна тӀехь, хаа дезаш, цунна тӀаьхьадаза дезаш ду вай, цунна и Ӏамо деза вай. Ахьмад бин Хьанбал, Дела реза хила цунна, дезачаре совваьлла воьдуш хилла-кх иза, карахь шайъа дуттург эцна. Михьбара олу цунах, шайъа чу дуттуш йолчунах михьбара олу. Кхин маьӀнаш ду цунна, делахь цунах довзуш дерг михьбара ду-кх. حتى أنت يا أبا عبد الله, аьлча, вай хьо лела и михьбара, и шайъа чу дуттург эцна, къанвеллачу хенахь Ӏилма Ӏамо воьдуш волла, مع المحبرة إلى المقبرة аьлла цо, макбара кешнаш ду. Ай, велла дӀаваллалц Ӏамош лелар ву ша бохург ду иза. Чаккхе яц цуьнан. Иштта и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагайтина долуш долу и масал, пайхамар асхьабашкахь хилла иза. Ибн МасӀуда доьхуш хилла, масалан: اللهم زدني إيمانا ويقينا وفهما. Иза фахӀман меттехь Ӏилма аьлла деана меттиг ю вайна. Я АллахӀ, сан ийманний, сан хьоьца болуш болу тешаммий, кхетаммий Ӏилма сов даккха ахь шен олий, доьхуш хилла цо. Иштта пайхамар асхьабаша доьхуш хиллачарах ду: اللهم علمني, вай хӀинца хӀокху тӀехь вай дуьйлучу хенахь элира иза: اللهم علمني ما ينفعني. Шена пайда хир берг шена Ӏамаде ахьа, шена пайда хир болуш долу Ӏилма Ӏамаде ахьа шена. ХӀунда аьлча Ӏилма мел дукха хилчий пайда бац, цунах пайда хуьлуш бацахь. Пайденна долуш долу Ӏилма деза вайна. Дуьненахь, эхартахь вайна пайденна хир болуш болу Ӏилма деза вайна. МаӀрифа, Ӏилма бохуш хӀума ду. МаӀрифа, хьуна тӀейогӀуш йолу информаци ю иза. И информаци нийса хила тарло, нийса ца хила тарло. И нийса ю те, и нийса яц те хаархьама дезаш дерг Ӏилма ду. Ӏилмо шен-шен матта хӀоттош ду массо а хӀума. Ӏилманца бен я цхьаллигора цхьа хӀума дахарехь нисделла дӀахӀуттуш дац. Массо а хӀуманна Ӏилма оьшуш ду-кх вайн дахарехь. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏилмехь сов ваккха ахь ша аьлла доьхуш хилла, иштта пайхамар асхьабаш Ӏилмехь шаьш сов доха аьлла доьхуш хилла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة». Ӏилма Ӏамош араваьлла цхьа некъ эцна араваьлларг АллахӀ Дала ялсамане боьдуш болуш болу некъ атта бийр бу цунна аьлла. ХӀунда? ХӀунда Ӏилма долуш волуш волу стаганна ша хӀун дан деза, хӀун дан ца деза, шена хӀун мега, хӀун ца мега хуур долу дела, шен ялсамане боьдуш болуш болу некъ бойзур бу цунна, ялсамане ца воьдуш верг бойзур бу цунна. Ша Ӏилманца, ийманний кхетам балахь, иза ялсамане боьдуш некъ тӀаьхьа возур ву иза. Цундела АллахӀ Дала, Делан Элчано: «سهل الله له طريقا إلى الجنة», ялсамане боьдуш болу некъ атта бина цунна аьлла. Дала иза боьдуш болу некъ атта бойла вайна. АллахӀ Дала Ӏилмехь сов дохийла вай, АллахӀ Дала бусалба динехь болуш болу кхетам лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла шу.